MRA lati zionetsero zomwe anakonza a Malawi First zokhudza chizindikiro choti msonkho walipiridwa pa katundu kapena kuti tax stamp sizichitika. Takulandirani mu nkhani zathu. Mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wakhazikitsa malo atsopano opangirapo kafukufuku wa zachipatala a Clinical Research Excellence and Training Open Resource, Creator, ndi pempho loti malowa adzichita kafukufuku yemwe angathandize kuthana ndi mavuto a zaumoyo mdziko muno. Dr Chakwera anati Nthawi yakwana tsopano kuti dziko la Malawi lisamagwire ntchito mwachimbulimbuli popanda kafukufuku weniweni othandiza kuthana ndi mavuto osiyanasiyana. Kumbukani Phiri ali ndi zambiri mu lipoti ili. Malo ochitirako kafukufuku wa zachipatala a Clinical Research Excellence and Training Open Resource, Creator, awatsegulira tsopano mu mzinda wa Blantyre. Ndipo potsegulira, mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera anati ndi osangalala kuona kuti malingaliro awo ofuna kukhala ndi mabungwe omwe amachita kafukufuku wapamwamba akukwaniritsidwa tsopano. Iwo anati ali ndi chikhulupiliro kuti malowa apititsa patsogolo ntchito za kafukufuku kumbali ya zaumoyo. Popitiriza kulankhula, President Chakwera anati ndi okhumudwa kuti dziko la Malawi tsopano ndi limodzi mwa maiko amene akupezeka ndi mankhwala achinyengo. Iwo anati izi ndi zosavomerezeka. Pamenepo Dr Chakwera anapempha unduna wa zamaphunziro kuti uwonetsetse kuti sukulu za ukachenjede mdziko muno zikutsatira ndondomeko zoyenerera popereka maphunzirowa mdziko muno. Iwo anati ndi zomvetsa chisoni kuti sukulu za ukachenjede zina ndi zosavomerezeka kupereka maphunziro apamwamba. Ndipo m'mawu ake, wachiwiri kwa mkulu wa Kamuzu University of Health Sciences, KUHeS, Professor Macpherson Malewa wati ntchito yomanga malo atsopano a zachipatala komanso opangira mankhwala ku Chileka iyamba nthawi ina iliyonse akatsiriza kulipira chipukuta misozi kwa anthu omwe anawasamutsa pa malowa. Professor Malewa ati ndalama zokwana K10 billion ndi zomwe zikufunika kuti ntchitoyi yomwe ndi ya ndalama zokwana $50 million iyambe. Malowa omwe adzidziwika kuti Kamuzu Hospital City ndi masomphenya a boma pobweretsa mayankho ku mavuto a zaumoyo kuphatikizapo kuyamba kumapanga mankhwala mdziko muno mmalo modalira kunja. Cholinga cha malo a zakafukufuku wa chipatala a Clinical Research Excellence and Open Resource, Creator, ndi kufuna kupititsa patsogolo ntchito za kafukufuku wa zachipatala. Nyumbayi ili ndi malabotale apamwamba komanso makina apamwamba ochitira misonkhano ikuluikulu ndi akatswiri a zachipatala m'maiko akunja. Malowa amangidwa pafupi ndi chipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital komanso sukulu ya ukachenjede ya Kamuzu University of Health Sciences. Kumbukani Phiri, MBC, Blantyre. Dziko la Malawi likapereka mfundo zisanu ku msonkhano wounika tsogolo la dziko pa chitukuko omwe udzachitikire mdziko la America mwezi wa mawa. Poyankhula pamapeto a zokambirana zokonzekera msonkhanowu mu mzinda wa Lilongwe, nduna yoona za maubale a dziko lino ndi maiko ena a Nancy Tembo ati uwu ndi mwayi oti akaonetse kuzipereka kwa boma kuti likwaniritse masomphenya pa chitukuko. Austin Fukula walemba lipoti lomwe akuwerenga ndi Yamikani Simtowe. Pa msonkhano okambirana zomwe akanene ku msonkhano wa maiko owunika tsogolo, agwirizana mfundo zisanu zokhudza achinyamata kuti azitengapo mbali mu zochitika zonse za m'dziko, kulimbikitsa ntchito za luso la maphunziro kudzera m'makompyuta, zolimbikitsa mtendere komanso chitetezo, ulamuliro wabwino ndi cholinga choti mfundo za chitukuko za dziko lino zithe kukwaniritsidwa. Nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena, a Nancy Tembo, ati pomwe maiko a dziko lapansi akwanitsa mfundo za chitukuko zochepa chabe, nalo dziko la Malawi likuyenera kuchilimika poti nalo litsalira monga maiko ena onse. Okamba anena kuti dziko lonse lapansi langochita lakhoza 17% yokha ya ma SDGs, ndiye nkumati kuti tingatani kuti kutsogoloku tichite bwino? Ndiye tiyenera kuyang'ana kuti chimene chinatilakwitsa kumbuyoko ndi chani, chimene chapangitsa kuti ma SDGs amene asatheke ndi chani, pamene tikupita kukayang'ana pa nkhani yakuti Pact of the Future and Future Generations, kuti tingatani kuti ma challenges tinali nawo aja tisakhale nawo. Kuti zinthu ziyende bwino, kuti zimene masomphenya amene wawa a Pact of the Future and Future Generation akakhale masomphenya amene tidzakwaniritsadi. Maiko a Germany komanso Namibia ndiwo akatsogolere zokambirana za msonkhano wa maiko owunika zatsogolo la maiko. Kazembe wa dziko la Germany kuno ku Malawi, a Ute Koenig, ati pa msonkhanowo ndi mwayi woti dziko la Malawi likaonetse kudzipereka kwake pothana ndi mavuto a njala komanso kukwaniritsa mfundo zachitukuko za 2030. Naye mkulu wa bungwe la UN kuno ku Malawi, a Rebecca Adadonto, ati ofesi yawo inayitanitsa msonkhanowu mcholinga choti pomwe akupita ku msonkhano wa maiko okambirana zatsogolo la maiko, dziko la Malawi likayankhule liwu limodzi. Pa msonkhanowu, nduna yoona za achinyamata ndi masewero, a Uchizi Mkandawire, komanso nduna ya zamaphunziro, a Madalitso Kambauwa Wirima, nawo amapereka mfundo zawo. Bungwe la Electricity Supply Corporation of Malawi, ESCOM, lapeza ndalama zoposa 200 billion kwacha zomwe agwiritse ntchito poyika nthambo ndi mapolo a magetsi achitsulo. Nduna ya zamagetsi, a Ibrahim Matola, yanena izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Mzuzu. Hassan Phiri wabwera ndi zambiri. Laini ya magetsi yochoka kuSalima, Nkhotakota, Dwangwa mpaka ukafika ku Chintheche yakhala ikuchititsa mavuto akuzimazima kwa magetsi m'maboma mchigawo chakumpoto ndi madera ena mchigawo chapakati. Nduna ya zamagetsi ya Ibrahim Matola yati boma likusintha mapolo amagetsi a mitengo omwe ali pa lainiyo kuti akhale achitsulo ndi olimba. Iwo ati kusinthako zithandiza kuti mphamvu za magetsi zimene madera a chigawo chakumpoto akulandira zikwere kuchoka pa 30 megawatts kufika pa 200 megawatts. Kuphatikiza apo, iwo ati ntchitoyo ithandiza kupititsa patsogolo ntchito zamalonda, maphunziro, umoyo ndi zina. Kubwera kwa project imeneyi ndiyofunikira kwambiri, komanso ine ndathokoze a President a dziko lino poliuza dziko lino komanso ndi dziko lonse lapansi kuti boma lawo likuchilimika pofuna kuwonjezera mphamvu za magetsi. Koma tikakhala ndi mphamvu za magetsi zimenezi, nzofunika kuti tizigawe kwa anthu, mafakitale, tima bizinesi tating'onoting'ono monga ngati owotcherera zitsulo. Mkulu wa bungwe la ESCOM, Kamkwamba Kumwenda, wati ntchitoyo iyamba akamaliza kukambirana ndi akunyumba ya malamulo ndi kutsatira dongosolo lonse pa ntchito ya chitukuko. Laini imene ili panopa imatenga 30 megawatts basi kupita kumpoto, koma imene tifuna kupangayi ndi 132 kVA imene zitenga 200 megawatts. Ndi kutanthauza kuti anthu akumpoto zaka zimene zikubwerazo azitha kugwiritsa ntchito magetsi imene angafuniremo. Komanso chifukwa chozimazima kwa magetsi kumpotoku, ngani kuti mabizinesi anthu amasokonekera. Pali makampani ena akamapanga production afuna zikhala continuous, samayimeyimeya. Akuluakulu a ESCOM ati ntchitoyo ikatheka zithandiza kuti dziko la Malawi liyike njira yoti ithandize kudzapala magetsi mdziko la Tanzania kutsogolo. Kuphatikiza apo, akuluakuluwo ati izi zithandizanso kuchepetsa ndalama zimene bungweli limagwiritsa ntchito likamakonza lainiyo. Hassan Phiri, MBC, Mzuzu. Unduna wa zaulimi wati boma ndi lodzipereka pokhazikitsa ndondomeko zomwe zithandizire kupititsa patsogolo ntchito za ulimi ndi cholinga chofuna kukweza chuma cha dziko lino. Nduna ya zaulimi, a Sam Kawale, ayankhula izi ku Lilongwe pomwe amatsekulira msonkhano omwe bungwe lowunika mfundo zoyendetsera ulimi la Food, Agriculture and Natural Resources Policy Analysis Network likuchititsa. Zambiri mulipoti ili la Madalitso Muhango. Pa msonkhano wa bungwe lowunikira ndondomeko za malimidwe la Food, Agriculture and Natural Resources Policy Analysis Network, FANRPAN, nduna ya zaulimi a Sam Kawale ati nkofunika kukhazikitsa ndondomeko zoyenera zomwe zithandizire pothana ndi kusintha kwa nyengo komanso mavuto ena omwe amakhudza ntchito za ulimi mdziko muno. Akawale kenako anatsindika kufunika kochilimika pa ulimi wa mthirira ndi cholinga choti dziko lino lizikhala ndi chakudya chambiri. Tikamakamba za food systems, timakamba china chilichonse chokhudzana ndi ulimi, cholinga kuti moyo wathu upite mtsogolo. Ndi chifukwa chake mayiko, mabungwe amene abwera tsiku la lero, tikukambirana kuti kodi ife ku Malawi tikutani kuti anthu athu akhale ndi chakudya chokwanira. Komanso anthu athu akakhala ndi chakudya chokwanira, akhoza kutani kuti ulimi upite mtsogolo? Kodi malamulo ake ndi abwino? Kodi mabungwe amene tikugwira nawo ntchito akutsatira ndondomeko zake zoyenera? Mkulu wa bungwe la Food, Agriculture and Natural Resources Policy Analysis Network, FANPAN, Atsiridzi Madzivhandira, anatsindika kufunika kolimbikitsa ulimi wa mleranthaka komanso kuthana ndi kunyentchera. Ndipo wapampando wa mgwirizano wa mabungwe a zaulimi omwe si aboma wa Civil Society Agriculture Network, CISANET, a Helbert Chagona, anawunikira kufunika kwa msonkhanowu ponena kuti uthandiza anthu omwe amachita kafukufuku komanso akatswiri a sayansi kuti agawane nzeru komanso ukadaulo omwe ungathandizire popititsa patsogolo ntchito za ulimi. Kuona muzaka zikubwerazo, 2063, kodi zakudya tikudya zizakhala zomwezo? Timangokamba za nkhani ya nsima. Kodi Malawi tidzakhabe odalira nsima mpakana kalekale, kapena tikhoza kuona njira zina zakuti tikhoza kumadya osati nsima yokhayi? Ndeno maiko osiyanasiyana ochoka ku SADC, COMESA, ku East Africa takumana pano ndi cholinga choti tikambirane nkhani imeneyi mothandizana ndi akafukufuku ndi akauniuni. Msonkhanowu, omwe ndi wa masiku 4, ukulunjika polimbikitsa kugawana nzeru pakati pa adindo, akatswiri ochita kafukufuku komanso mabungwe omwe si aboma. Madalitso Mhango, MBC, Lilongwe. Chipani cha Malawi Congress, MCP, chikuyembekezeka kuchititsa msonkhano wake waukulu mu mzinda wa Lilongwe kuyambira mmawa uno. Loya yemwe akuyimira chipani cha MCP, a Wapona Kita, watsimikiza za nkhaniyi. Izi zachitika chipanichi chitakachotsa ku bwalo la milandu la apilo ganizo lake lotsutsana ndi chigamulo cha bwalo lalikulu la milandu pa yemwe akuyenera kupikisana nawo m'maudindo osiyanasiyana a chipanichi ku msonkhanowu. Msonkhano waukuluwu ukuyembekezeka kuchitikira ku Bingu International Convention Centre, BICC. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tionenso mitu yake. Purezidenti wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wakhazikitsa malo atsopano opangirapo kafukufuku wa zachipatala a Creator ndi pempho loti malowa athandize kukweza ntchito za umoyo mdziko muno. Chipani cha Malawi Congress, MCP, chikuyembekezeka kuchititsa msonkhano wake waukulu mu mzinda wa Lilongwe kuyambira mmawa uno. Ndipo gulu la Malawi First mogwirizana ndi bungwe la MRA lati zionetsero zomwe anakonza a Malawi First zokhudza chizindikiro choti msonkho walipiridwa pa katundu, kapena kuti tax stamp, sizichitika. Takulandiraninso mu nkhani zathu. Bungwe loona za misewu la Roads Authority lati lili ndi chikhulupiriro ndi momwe ikuyendera ntchito yomanga msewu wa M1 kuchokera pa mphambano ya pa Kamuzu International Airport kukafika ku Chiweta m'boma la Rumphi, ponena kuti itha mu nthawi yake. Mneneri wa bungwe la Roads Authority, a Portia Kajanga, wauza MBC atayendera mu gawo loyamba la msewu wa M1 kuchoka pa Lumbadzi kukafika pa Mtiti m'boma la Dowa komanso msewu wa Kanengo Crossroads 10 km dual carriageway mu mzinda wa Lilongwe. Mayeso Chikhadzula wadza ndi zambiri mu lipoti ili. Kuyendera msewu wa M1 omwe akukonza komanso akupereka kwa makontrakitala oposa atatu zikuonetsa poyera kuti ntchito ikuyenda bwino kwambiri. Mneneri wa bungwe la Roads Authority, a Portia Kajanga, ati nzosangalatsa kwambiri kuona kuti malo ambiri omwe kontrakitala agwira ntchito, ntchitoyi atha kuimaliza kumapeto a chaka chino, pamene magawo ena ntchitoyi idzatha chaka chamawa. A Kajanga ati ntchito yomanga msewu wa M1 ithandizira kwambiri kukweza ntchito za malonda mdziko muno kamba kuti misewu yabwino ndiye gwero la chitukuko cha zachuma. Gawo loyamba tikukonza kuyambira pa msewu wokotera ku airport ku Lumbadzi kumeneku mpakana pa Kasungu. Gawo lachiwiri likuyambira pa Kasungu mpakana pa Jenda, ndipo kenako tikuchokera pa Jenda mpakana pa Mzimba Turn-off. Gawo lomaliza la ntchito imeneyi likuchokera pa Kacheche mpakana ku Chiweta. Ni ntchito imene tapereka kwa makontrakta anayi osiyanasiyana oti angoukonzanso msewu umenewu, a total of 346 kilometers ya M1. M1 kutalika kwake ndi 1140 kilometers, ndiye tikukhala ngati tangochosapo a third of msewuwu ndikuukonzanso ndikuupanga watsopano. Ndipo ntchito imene ikuyendera ikuyenda. Ikuyenda bwino kwambiri. Kumayambirirako panali kuchedwa pang'ono chifukwa timafuna kuti contractor amvetsetse chimene timafuna. Sitimafuna kuti ntchito angoyigwira mwachangu ayi, koma timafuna kuti atimangire msewu wolimba, msewu wamphamvu. Pa nkhani ya msewu wa Crossroads Kanengo 10 km dual carriageway, Akajanga ati patali pano ntchito yomwe ikugwira ndi kampani ya mdziko la China ya Shandong Licao, ntchitoyi ili pa 90% kuti ifike kumapeto. Akajanga ati ntchito yomwe akuyigwira ndi thandizo lochokera ku boma la China akuyigwira bwino kwambiri ndipo ithandizira kwambiri kusintha maonekedwe a mzinda wa Lilongwe. Akajanga ati patali panopa kontrakitala akumalitsa ntchito zinazina kuti msewu ukhalebe pamwamba kwambiri. Muno mtawuni mwaona tayendako pakati pa Crossroads ndi Kanengo, pamene contractor winanso wa ku China akutimangira msewu, ndipo ndi ndalama zongotipatsa kuchokera ku boma la China kubwera ku dziko lino la Malawi. Ntchito panopa tikuti mwina yafika pa 90% kuti tiyimalize kuyigwira. Akugwira ntchito yabwino kwambiri. Akuyika roundabout yatsopano pa Bwandiro amene mumamudziwa mzinda wa Lilongwe, ndipo tikhala ndi ma features osiyanasiyana. Ayika median yabwino, kapena tinene kuti kaja kamakhala ngati ka island kamene kamasiyanisa pakati pa msewu wina ndi wina. Misewu ilipo four, iwiri mbali ina, iwiri mbali ina, akupanga dual carriage. Akumanga bwino kwambiri, ndipo pakhala ma traffic lights, kapena tinene kuti maroboti. Pa Chitukuko pakhala ma traffic lights, pa 18 pakhala ma traffic lights, angakhale pa Area 10 pakhalanso maroboti kuti galimoto zizisakusogoleredwa bwinobwino, proper direction, kuti athe kuyenda. Komanso mbali mwake titayika dedicated malo a oyenda pansi, kaya anjinga yakapalasa, kaya ndi anjinga ya moto, aliyense malo ake tamukonzera. Kuyenda kukhala kokoma, ngozi zikhala zochepa. Boma la Dr Lazarus McCarthy Chakwera likuonetsa zitukuko zosiyanasiyana mdziko muno, kuphatikizapo ntchito yomanga misewu yomwe anati ndi imodzi yomwe ingathandizire kwambiri kuti mzinda wa Lilongwe uzidziwika kuti ndi likulu la dziko la Malawi. Mayeso Chikhadzula, MBC, Lilongwe. Tsopano tikuperekani kwa anzathu ku Lilongwe komwe kuli msonkhano waukulu wa chipani cha Malawi Congress ku BICC. Munali ndine Aida Chiwaya. Tsalani bwino.